Pensé que me estaba volviendo loco, que nadie más me podía oír. Durante meses creí que algo estaba mal conmigo. Cada noche, un zumbido en mi cabeza me hacía sentir que el mundo se cerraba. No era un sonido real, pero yo lo escuchaba. Fuerte, constante, insoportable. Intenté ignorarlo, dormir con música, alejarme del ruido del tráfico, pero nada funcionaba. Empecé a evitar salir, a desconfiar de todo, incluso de mis propios pensamientos. Hasta que un día, en medio de una crisis, un extraño en un parque me dijo algo que cambió todo. No luches contra el ruido, escúchalo. Me quedé en silencio. Respiré y por primera vez entendí que el sonido no era mi enemigo, era mi cuerpo gritando que necesitaba paz. Desde entonces, practico respiración consciente cada mañana. El ruido no se fue del todo, pero ya no me domina. Ahora, cuando lo escucho, sonrío porque sé que estoy sanando.